Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sehat, salam sejahtera. Semoga warga Pondok Priagung dalam keadaan sehat walafiat beserta keluarga. Ya, khususnya untuk RT 1314 pada pagi hari ini kami informasikan bahwa situasi hujan mulai dari tadi pagi pada sholat subuh sampai dengan detik ini masih menghujani kota Balikpapan. Ya, pada pagi hari ini kami laporkan bahwa situasi kondisi parit kita di perumahan Pondok Priagung lumayan tinggi, sekitar setengah dari parit yang ada di Pondok Priagung ini. Ya, inilah situasinya, tapi masih aman dan terkendali dan airnya cukup bersih, maksudnya tidak ada gulma seperti rumput atau mungkin eceng gondok dan sebagainya, bersih. Ya, walaupun warnanya agak sedikit kecoklat-coklatan seperti yang kita lihat saat ini. Ya, selanjutnya ini parit yang ada di depan masjid ya, warga bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Ini adalah parit yang ada di depan Masjid Al-Muhajirin. Kalau kita pantau dari sini, nah seperti itu, ya cukup aman. Tapi ini cukup deras. Ya, tentu kita waspada, semoga tidak terjadi banjir, khususnya di perumahan Pondok Priagung. Oke, itu saja yang dapat kami sampaikan. Selanjutnya parit berikutnya yang ada di gerbang perumahan Pondok Priagung. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini parit yang di samping tempat saya tinggal seperti ini. Ya, ini cukup deras juga. Alhamdulillah lancar dan terkendali. Oke. Ya, kemudian ini parit yang mengarah ke tempat jual-jualan gorengan dan sebagainya, mengarah ke parit besar, yaitu gorong-gorong yang ada di permukaan Pondok Priagung. Oke, selanjutnya kita akan cek kembali ke sana. Ya, selanjutnya parit yang ada di samping toko Jihan. Nah, seperti ini, lancar, aman, dan terkendali. Insya Allah tidak sampai melebihi batas maksimal. Oke. Ya, selanjutnya ini adalah parit besar kita di perumahan Pondok Priagung atau di gorong-gorong di depan perumahan Pondok Priagung. Alhamdulillah setengah pun tidak ada, jadi aman dan terkendali, cukup lancar, tidak ada yang menghalangi. Nah, seperti yang kita lihat saat ini. Nah, kalau kita pantau dari kita zoom, nah seperti ini, alhamdulillah lancar, insyaallah aman terkendali. Memang ada beberapa titik yang ada di sekitar kota Balikpapan. Tadi saya menuju ke PJHI, daerah depannya bandara sedikit tergenang, kemudian ada beberapa titik di Sepinggan dan Batakan daerah PJHI. Ya, selanjutnya kita agak maju ke depan. Ya, selanjutnya kita langsung melihat kondisi terowongan. Nah, ya, ini adalah terowongan parit kita yang ada di permukaan perumahan Pondok Priagung. Alhamdulillah aman dan terkendali dan lancar meluncur ke arah RT 9. Ini mengarah ke laut, langsung ke arah laut bandara atau arah Trakindo Lama. Nah, seperti ini yang kita lihat, cukup deras sekali. Kalau manusia ini bisa hanyut sampai ke laut sana. Nah, maka hati-hati, ini adalah cukup deras sekali. Inilah gambaran situasi parit kita yang ada di perumahan Pondok Priagung. Cukup deras sekali. Ya, ini hari Selasa tanggal 9 Juli 2024 ya, bapak-bapak, ibu-ibu Pondok Priagung sekitarnya.
Nah, tentunya kita waspada khususnya untuk RT 13-14, biar bagaimanapun buang sampah pada tempatnya, jangan buang sampah di parit agar tidak terjadi banjir. Karena jika satu batang, dua batang atau ada ranting-ranting yang menghalangi lubang yang dua ini, maka akan menyebabkan sampah-sampah berikutnya menjadi menumpuk, kemudian menghalangi air yang tadinya harus lewat, sehingga terjadilah banjir seperti sebelum-sebelumnya. Oke, ini saja informasi yang dapat kami sampaikan, semoga bermanfaat. Kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.